Цундела керстаго беш болу берриге болх цу зударшка. И зударий талхо гӀерташ, и зударий галбаха гӀерташ. Цаьрга и нийса шайн доьзал ца кхиавайта, я и доьзал кхио и зуда ца хилийта, цара массо а агӀор болх бо. Муха бу аьлла хета вайн болх? Зуддо, Ӏеса яккхар, эшарш, ва дохарций, уьш. Уьш ду-кх вай хьалха долуш дерш. Уьш ду, Ӏовдалчунна девзаш дерш ду. Уьш Ӏовдалчунна гуш дерш ду. А беш болу белхаш, зуда, стаг цхьатерра ду. ТӀаккха зудчунна ца мегаш ю балха яха, хьаькам хила. Дика ду. Балха яхча, хӀун нахана юкъ яларий, нахана и цунах хуьлуш долу питана иштта кхидӀа а. Зуда балха яхча хуьлуш долу питанах гуш долу зе хӀун ду хьуна цунах? И ду уггаре коьрта. Уггаре адамийн кхетам тӀе ца боьдуш дерг и ду. Цунах хуьлуш долу питанний, цунах юха чохь хуьлуш йолу, йолуш йолу ампарш, уьш кхин хӀуманаш ду. Уьш ду цу юкъахь, амма кхин хӀуманаш ду. Уьш ша вуьшта аьлча, кхин башха чоьте хӀуманаш а дац, иштта дийцича. Уггар чоьте дерг, хӀара доьзал кхио яц и зуда. А цо кхиийнарг бен вац и доьзал. Дийно сарралц, букъ сатталц болх беш цӀена йолу зудчо хӀун доьзал кхиор ду? Цо цуьнан хӀун Ӏамор ду? Цуьнан хӀун бала хир бу тахана вай замангахь хӀетте? Дийно сарралц балхахь а хилла хӀинца. Цхьа кхо-диъ сахьт телефон чохь ца деза цуьнан? Деза. Вай яхкийтина, дӀаяхкийтина, вистхила хьайиттина, дӀайиттина, дукха ду, дӀайолла, дехча ловла, дӀалохкий, телефон ловзо ваха йиш ма ю иза. ТӀаккха хӀинца юккъе Ӏуьйранна гӀаттий шуна дӀа ца йиш ма ца йолу иза. Диъний, яазий, шу диний, тан хӀун лелийний, аш шар нийса диний, ца диний, хӀун дуьйцу уьш хила йиш яц. Шу кхаба гӀерташ, шу дӀадовла, Дала лагдаш волу. Некъ тӀе а тухий, дӀа а йижий, юккъе сатасале юха йоьду уже. Уьш дӀа дуьту, уьш хьалакхуьу, кхобу-кх цо уьш иштта. Цундела хьуна гуш берш хуьлу иштта кхаьбна. Цундела и доьзал кхиор цу зудчуьнгара схьадоккху цу балхо, масала. ТӀаккха хьан кхио иза? Дукха чӀогӀа. Школе кхио. И школа, уьш до хьалхалера хӀуманаш дара до. Телефон. МиклагӀенара олий цунах, хӀуманаш дара. Телефоно кхио хӀинца. Телефоно кхио. Шена везачу агӀор. Шайна везачу агӀор доггахь цхьана дехьа космосехь Ӏаш волчо, хьуна мультик юкъайоккху, игра юкъадоккху, хьуна кино юкъайоккху. Цо цхьана кхечу дуьнен тӀехь Ӏаш волу хьуна шена лууш долу хӀума хьуна чу-м дуьллу цо, хьан чу-м доккху цо. Хьо хьайн балхахула, хьо доьзал кхобуш ву, амма хьанна кхобуш бу хьайн доьзал, бац аьлча хьайна кхобуш. Доцу цхьана Америкехь, цхьана къахаш юкъахь, цхьана жунглиш юкъахь Ӏаш верг вуй, цунна кхобуш бу хьайн доьзал. И хьуна муьтӀахь ца хуьлу, и цуьнан муьтӀахь хуьлу. Мультик чохь гина я Ӏем аьлла, беро лелош долу хӀуманаш дукха-дукха дуй? ЧӀогӀа ду. Масала? О, и дара суна лиънарг. Доцу цхьа стаг вийни а, иккхина цхьа беро иштта дини, иштта цхьа наггахь хуьлуш долу хӀуманаш. Ма дийцахь, цу тергал ма дийцахь. ХӀинца муьлхха гӀазкхийн мотт буьйцуш долу берийн дегнене хаттахь, хӀунда буьйцу ас? Ва ас дийца ца бохуш-м дац. Цуьнга дийца бохуш цхьаъ ва ма ву, вац? Ву интернет чу. Ву дера, дийца бохуш цхьаъ ву. А дийца бохуш долу дана и кхаба гӀерташ, букъ сатталц болх беш, Ӏуьйранна сатасале арадолуш, буса юкъахь бен чу а ца догӀуш, лелаш долу хӀокху доьзалхочух къахеташ, хӀора кхиош чӀогӀа кхаьрна, тӀера долуш долу да-нанас бохуш дерг цо леррах дӀахьокхуш дац. Дас-нанас ва ма бийца и гӀазкхийн мотт боху, а доьзалхочо буьйцуш бу. Вуьшта аьлча, доьзалхочуьнга бийца и боху мультико. Телефоно бийца иза боху, а дас-нанас ма дийца боху. Телефоно кхуьнан луш цхьаллиг цхьа сом дац, дас-нанас юург-мерг, Ӏар, вахар, ша дерриге латтош дерг да-нана. Интернет. Леррах дӀа ма ца хьокху. Да-нана леррах дӀа ца хьокху. Телефоно боху, мультико боху доху. Дац и иштта? ЧӀогӀа ду. А цу тӀе дӀа кхин, хӀара цхьа масал ду, вайн уггаре лазаме дерг. А цу тӀе дӀа кхин шорта хьайн дӀа кега дехьа уьш, я хьан тӀедала дехьа уьш, дуккха а ду хьуна уьш. Тидам наха ойла а ца еш долу хӀуманаш дуккха а ду хьуна уьш цу тӀе. И зуда а цу доьзалера араяккхар, и зуда балха дӀайигар. А, зуда хила еза, ва зуда эшна. Вай, и чохь и аьлча эшна муха ду иза? И чохь йита аьлча эшна муха ду иза? И лар еш йолу меттиг чу юьллуш ерг. Хьайн, масала, цхьа жовхӀар кусок караеъча, и даиман кицанина лелар вуй хьо? Цхьа а ма лелар. Вай, чохь тӀор куз, Чу буххул, тӀогӀул, ша дерриге а дина, дӀаюлур яц ахьа иза, цхьа масийтта догӀа а тухуш. И ю зуда бусалба дино. Зудчун меттиг иштта белла, и жовхӀар ду. Цундела жовхӀар мича-мичахьа арадолуш дац, и ца торий хила арадоккхучу хенахь дӀахьарчо дезаш ду, тӀогӀул шаршона чу къидоьллина. И сийсаз яккхар дац, и сийсаз ца яккхийта хьарчош ду и дӀа. Арахьа муха дехкий дукха ду. Багош гӀаттий, маца лелаш. Божнех, суьртехь лелаш, муха дехкий дукха ду. Цундела цаьрга ка ца еттийта. Хьуна куьг лаьцна лелийш ма яц хьан, кара а яц, югийла дац хьан иза. ТӀаккха ка етташ ду, и муха дехкий? Дац. Хьо юха хьахарш ца етта и ка. Хьажарна, а? И ца етта аьлла иштта, вай массарна а ца етта дера аьлла иштта. Массо а барт хилла вай, иштта хуьлуьйту вай иза аьлла. ХӀунда аьлча иштта ца хуьлуьйту аьлла вай ма-дарра гуш даккхахь ма, вайн хӀоранна чу кхеташ ма дай. Цундела иштта массара барт беш бу вай. А, иштта ду иза, ца етта дера, хӀун дуьйцу, со юха а вор, ас сразу кегам валла ду. А, хӀун дуьйцу, со юха а вор шу. Иштта вай барт бина. Диста ца волуш бина болу барт бу иза вайна юкъахь. Ай, ца етта аьлча, муха ца етта? Муха ца етта? Арахь, хьо иза такхина араваьлча, хьо юхахь валахьа, бош стаг ца хьошуш хуьлу цуьнга. Вайн дийцам луур дац, вайн къера хила луур дац, вай, хӀун дуьйцу сан зудчуьнга аьлла, вай хьаьжа дӀасам догӀуьйтур ду суна хьалха. Ац хьош беш, совцабе ахь цу ледин. Хьовш болчаьрца хьайн хӀу чекхдолу хьажахь. Хьо цкъа араваьлча, маса хьожа, масен бӀаьргахула чекхйолу хьажахь иза. Кхетий, цу бусалба динан маьӀна хӀун ду цу чохь долу? Ара йолчу хенахь цунах терго йийр ма яцара, хьайн ма луъу яла ара, тӀехь духар долуш доцуш, аьлла дӀахоьцур ма яра иза. И лай мелхо, и иштта дӀахецар ду. И керста дино, я цу керста наха, и керста нах бу мелхо цу зудчух лай еш берш. И лай цу зудчух еш берш, и керста нах бу нийса. Муха еш бу аьлча, и лай хилча хуьлуш дерг и ду иза. Цуьнан духарца тергал ца деш, духарца терго ца еш, и дӀахецар. Набахте йоьллина и хилча, набахти чуьра арайоккхуш хенахь, хьан кечло хаза духар, дӀакъовло, тӀедоху аьлла, лела ма ца вахьа набахтера аравоккхуш. Лелой цхьана пачхьалкхехь? Я лай верг а иштта лелой цхьана меттехь? Ца лелаво. ЖовхӀар леладо иштта. ТӀаккха ца кхета хьуна хӀокхахь маьӀна, и зуда чохь дӀакъовла. ЖовхӀар хилар ду иза. Ара йолчу хенахь дӀакъовла иза. И жовхӀар долун дела. Ай лай елхьара бусалба дино, и лай лоруш дина далахьара, и набахте йоьллина дина и далахьара, тӀаккха и ара йолчу хенахь цунна духарца терго йина хир ма яцара бусалба дино. Кхетий, цундела иштта дӀадех, дӀаду иза. И зуда, и чуьра араяьккхича, я вон балха, беран рицкъ ца даьккхича, ма ца йолу хьо, оцу стаго беш болу болх, зудчун хӀунда бан ца мега, зуда я хӀунда ца мега ша базар, кхечанхьа туькан. ДӀа арахоьцуш ю, тӀаккха цуьнан бер кхио хан яц цуьнан. ТӀаккха бер кхиадар хьоьгара схьадаьккхичхьана, кхидӀа са ма гатде ахь, бер оха кхиор ду. И шайга кхио, шай болх буй, оцу хьан беран тӀехь шай болх чекхбаккха Ӏалашонца йоккхуш ю и зудчу а. Да хьала ваккха ца веш, и арахь волуш ву, и балхахь вацахь а, и арахь волуш ву, иза чохь, и вац шен чуьрчу хӀума дукха хьолахь. Хилчи боху вай, масала, шен чохь хила дезаш долу хьакъ цо лар ца дичи, юхалаьцна вац цу берийн 24 сахьтехь. Нана ю, зуда ю, цу бераца юьйш, гӀоттуш, и буьйсанна самадаьлча, вада дӀадийшича, даимана цуьнан юххехь дерг. Цундела и уггар цу юххехь долу, уггар и Ӏама езаш долу, уггар цуьнан амал йовза дезаш долу, и нана ю, иза ю цара дӀайоккхуш ерг. ХӀинца хьовсалаш кхечу агӀор аьлча, гӀалат нисдан, нахаца далахь хьайн иза хӀинца хийла, нисдала суна, сайн чуьрчаьрца далахь, я махкахь, вайн нахана юкъахь долчуьнца аьлча, цхьа хьуна ца моьттуш долчу хӀуманна тӀехьа цхьацца кхетам, цхьацца нийса доцург нисдан дезаш, хӀокху тӀехь болх бан беза олий, хӀума нисло хьуна цу нахах хьо дӀакхаьчча. Я хьо цӀа вахча, сайн цӀа вахча нисделла долу хӀуманаш тӀера дика кхета со цу хӀуманах. Вуьшта хьо нахах дӀакхаьчча а, масала, нисло-кх хьан иза. Нахах дӀакхаьчча бен девзийла хьуна цигахь дерг. ТӀаккха и девзича бен и нисдан болх балой хьоьга? Ца бало. Цундела дена и шен доьзалехь дерг дукха ца го. А нанна и ша дерриге го. Цундела и ша дерриге гуш йолу найнера и доьзалхо схьаваьккхичхьана, кхидӀа цунах хуьлуш долчунна тӀаьхьаленна и хастаме тӀаьхье хир яц. Цундела цу ненера воккхуш ву и доьзалхо схьа. Да терго еш валахь а, цу дена дерриге хӀума тӀе ца Ӏотталой нана санна. ТӀаккха и тӀеӀоттаделла долчу хӀуманна и нийса, и лело хууш и нана елахь, нийса цуьнан хьехар дан, нийса цуьнан и чудилла, цуьнгахь йолу гӀалатло дӀаяккха, нийса дерг Ӏамадан хан а цуьнан елахь, и дерриге а цуьнгахь далахь, иза дукха кхераме зуда ю. Иза, валлахӀи, валлахӀи, керста нахана и ядерный бомбал а кхераме зуда ю иза. А муха яц? Муха яц цхьана зудчо кхиийна волу имам Бухари вац тахана цхьа 1000 шо даьллачу хенахь бале ваьлла? Керста нахана, мунепкъ нахана ситӀа хӀоьттина имам Бухари бале ваьлла вац иза. Кхин хуьлийла бохуш боккха бала хилла, цунна дуьхьал мел беш болу белхаш, и хьадисаш. Массо а меттанашкахь цхьана цо хьадисаш и дожо гӀерташ, мел белхаш бина, дӀаяханчу заманашкахь дуьйна, тахана вай заманашкахь сецна бохуш. Цхьана стага бина болчу балхана дуьхьал. Тахана а церан чекх ца баьлла. Тахана и дожо нехан дегнаш чуьра нахе хӀокху хӀуманна тӀе сиз хьакхийта, хӀума цаьрга дан ца делла. Хьакхиийнера иза. Хьакхиийнера. Цуьнан нанас кхиийнера иза. Цуьнан нанас, зудчо кхиийнера иза. Иштта имам Ахьмад. Шун имам Ахьмад паччахь волу. Паччахь волу. ХӀун паччахь волу? Маса паччахь ала цуьнан ницкъ? Виъ паччахь, виъ халиф, виъ эмир чекх ца велира цунах, и къар ца волуш. Амма муха кхиийна вара имам Ахьмад? Вай юьйцуш йолу нанас, зудчо вара совнаха, вай юьйцуш йолу гайна сутара ца хилла кхиийна вара. Вай юьйцуш йолчу гайна сутара ца хилла кхиийна вара. Ахьмадец, кхунца ема ца ло теша ца иза билггал. Даг ца догӀу суна. И далахь вара, ши де агӀор догӀуш ду-кх иза. Я имам Бухарин дара те, Ахьмадан дара те, шина кегаделла са иза. Нанас цуьнан делла долу кӀезиг соьмаш. Оха соьмаш муха ху? Ӏилма Ӏамо кхечу дӀаволчу ву стаг. Вала, айгӀита, стаг хила ца жимма. ХӀун дуьйцу ахь? Гайна лай хила ма гӀерта? Ано ваккха, ва доьзалхо сагатло, муха, маца, хӀун дийр ду цо, нана елахьа, елла хьуна цуьнан нана-м далахь, иштта йолу нана цуьнан елахь, дийна йолуш а елла хьуна далахь. Иза цуьнах и адам дан, мацалла, халолла, кхидерг а цуьнах чекхвала Ӏама везаш ву иза, Ӏамо везаш ву иза. Цу кепара йолу нанас кхиийна волу имам Ахьмад, цундела имам Бухари уьш мел бале бевллера уьш. Цу шиннена а хӀинца и дийцар, хӀокхунна а цуьнан даг ца догӀу суна, еделла суна, муьлххачун хьокъехь далахь, цу шинне дара-кх нисса цу паччахьашца нисделла меттиг. Амма цу паччахьашка шайна лай ца бабелира церан. Виъ паччахь чекхвелира имам Ахьмадан. Иштта цхьа паччахь шен махкахь имам Бухарина а велира чекх. Имам Бухари дийцар, дийцина-кх вай хьалха, девзаш ду-кх вай. Шен махкахь вогӀучу хенахь оццул вазвеш дерриге адам, Ӏилма деш доцуш, Ӏелим нах, ва сийна цӀе хӀоттийна, вазвина хьан тӀеэцна, Самаркъанде хьан веана волу имам Бухари, паччахьо, амиро, сан доьзалшна хьадис дийца. Хьадис хьан доьзалшна ца дуьйцу. Хьуна хьан когаш хи Ӏамийна дац яра, хӀара дерриге дӀадахана шераш иштта чекхдаьхна дац яра? Вай, муха? Паччахьо хьайн вола аларх ца теша дӀаваха везаш дац, иштта когаш кӀел долуш дац сан дин, сан Ӏакъидат, сан Ӏилма. ХӀун дуьйцу? Ца вогӀу цхьанна, нах сан хьабаккхийта хьан беш. Может, цецвала Ӏадин висина, муха ца вогӀу. Нах шаьш со волче кхачарх дозалла дийр долуш, со волче кхачарх ца тешаш, шайн аьтто баьлча лелар болуш болу нах, хӀокхахь хьан вола аьлла, ша кхайкхича хӀокхо ца вогӀу, а? Муха? И муха? Важа дукха шен цецваьлла, юьхь хийтаваьлла юкъара волу. Дика ду тӀаккха, хӀун дийр ду хӀара? ХӀокхул борзелахь хӀокхул дийца хӀума дац. Олий, вукхунна охьавосса деза, имам Ахьмади, имам Бухари охьавосса везачу меттана, хӀокхунна шен охьавосса деза паччахье. ШолгӀа лами тӀе охьавуссий, тӀаккха. ХӀун дер ду, дика ду тӀаккха, дӀабохкуьйтур бу ша шен доьзалш маьждиге. Делахь маьждиг чохь ша цхьа сонна кечвар ю нахана юкъа йоккху. Маьрша буьзна нахана юкъа шен доьзал охьахоуьйтийла ма яц и шен. Доггахь цхьа лакха меттиг, цхьа кечйина, бойна чу ваьккхина. ХӀума дийр ду ша шен доьзал, дийр дац со волчу маьждиг чохь. Ахь хӀун лакха бойна чу юьйцу. Нах санна ховшахь, оцу маьрша юкъа охьаховшур бу хьан доьзал, ца ховшахь, ховшур бац. Хьо паччахь ву, хьан керахь ницкъ бу, Далла гергахь шен дала жоп а хир ду, хьайна лаахь ша сацаве. А вуьшта ахь бохуш чекхдевр дац. Хьайна лаахь сацаве ша, Далла хьалха шен яла жоьпалла хир ю. Саца ца вахь, ас сайн болх бийр бу, ахь бохучохь бийр бац болх. Вай ле, цу стагана ахь хӀун дийр ду? Цу стагана шен цхьаьллиг цхьа хӀума чекхдер доций кхуй, ягӀийта токхар, махка вахар. КхидӀа, хӀинца, кхидӀа дийца а вуьши цу стага царна. И вехь, и боккха бала бу кхунна паччахьална, кхаллана. Цундела уггар атта дерг, яхийта кхузара дӀавала ца вуьйш цунах. ДӀакъахка. ХӀунда массо а хӀуманна къарлой, шен пога бух вулакх имам Бухарис паччахь. А иза имам Ахьмада. Иза имам Ахьмад, виъ халиф, виъ паччахь, виъ амир чекхволакх, хӀара цхьа стаг къар ца волуш. ХӀара цхьа стаг, ва ахь бохург, ахь бохург кхочуш до хьуна, хӀай имам. Ца лаьара хьуна тӀехь, хьан хӀуна, хӀара къизалла ял ву хьуна тӀехь, хӀара гӀело ял ву, ца лаьара хьуна тӀехь. Ала и дош. Ахь даккхал соьгара и дош. Даккха. Ахь даккха хьо оццул чӀогӀа валахь. Цхьаьнга, шинга, кхаанга, вианга. Цхьа паччахь, цхьа хьаькам, цхьа кхаьнна тапча тоьхнарг ца тоьа нахана. ХӀокха виъ паччахь, ве олийна воккхуш, ва гӀаж етташ, ва массо а агӀо. Ша дерриге тӀехула чекхдолу? Ца долу, цуьнан тӀехула чекх. И волу массарна тӀехула чекх. Виъ паччахьна тӀехула чекх и волу мелхо. Цуьнан тӀехула ца долу цхьаьллиг цхьа. ХӀара а важа хьакхиъна вара. Цу нанас кхиъна вара. Цундела цу тайпа наха кхин ца кхиа байта лаьа царна, керста нахана, мунепикъ нахана. Цу тайпа имам Ахьмадара, имам Бухарияра ца кхиа байта ю церан Ӏалашо. Кхиийнарш бале бевлла, царна дан хӀума доцуш Ӏаш ду вай, кхин керла тӀе ца кхиа бойту вай, кхин керла ца кегадойту вай цаьрга. Кхин керла юха а церан кара ца догӀуьйту вай. Муха, хӀун де вай тӀаккха? До чохь йолуш йолу зудчо дийриг вайга саца ма ца до? Цундела цу чуьра ара йоккху вай. Муха, ва зудчун эшараллех чоккхула гӀатташ, ва кхечхьана, хӀокхахь массхьана зуда. Цкъа хьалха, и цу чуьра ара яккху кепехь, и лаййина чу йоьллина, иза шаршонаш юкъа йоьллина, иза набахти йоьллина, цуьнан хазо, дӀа дош ца хеташ, и дерриге дош хетар, и ду и мелхо. И маьӀна хьарцхьа даьхчахьана хьоьга муьлхха хӀума ма даккхало хьоьга. Хьарцхьа. Иштта, нехан кхетамашкахь и хӀума хьарцхьа а даьккхина, и Бухарияр, и имам Ахьмадар кхин цу зударшка ца кхиа байта, хьан ара бохуш бу уьш чуьра. Балха а гӀо, ловзарга а гӀо, ва эшар лакха а гӀо, хьайн хьашт долче гӀо, массахьана бакъо ю, зудчун стеган санна бакъо ю, дӀа юкъахоьцуш ю иза. Бусалба дин вайн цхьа эшам бинчу санна, цуьнан бакъонаш яц цуьнан эшам бинчу санна. И бакъонаш яц бохург-м, и цуьнан эшам бина бохург ма дац. Ахьа, масала, цхьа тӀулг вай схьалаьцча, цхьа чоьте йоцуш, цхьаьна цхьа гӀуллакхана эша хьаве цу тӀулг тухий, хьоста мах тухий, каг ма беллехь ваха кхуш. Ма лелабо ахь иза. Амма хьайн чоьте болу, жовхӀарах болу тӀулг, иза къайлабаьккхина. И хьайн гӀехь уллерчарна, чуьрчарна ца хоуьйтуш, дӀабуьлли ма латтабо ахь иза. И ду зудчунна и къайлаяккхар маьӀна, и чу яккхар маьӀна, и лайяр маьӀна дац цуьнан, и чу йоллар, и цу шаршонаш юкъа йоллар маьӀна, и ларъяр маьӀна ду цуьнан. Хьалха хьарцхьа доккху иза. Хьарцхьа доккху, и цунах лаййина, и чу йоьллина, и шаршонаш юкъахь, и йовхал, и дерриге. Ӏеха а еш, нехан кхетамаш кега а беш, цу хӀуманна царна, и хӀун дина, иштта чу йоьллина, хӀинца ара яккха еза иза. ТӀаккха ара хӀун, муьлха хӀуманна чоккхур яра, хӀун дийр дара цуьнан? Эшар лакха йогӀуьйту, тӀом дика ду, эшар яла. Массо а ма ца боьлху. Нах важа мода гайта, цига массо а ма ца боьлху. Нах важа ловзарга йогӀуьйту, цига массо а ма ца боьлху. Важа доьзал дан хӀума дац, я йо балха, хӀокху балха, меттиг хьа, я йо, балха дӀаюьгу. ТӀаккха цу балха йигна ца Ӏаш, ва даимана битонаш кего хӀунда еза шу зудчо, зуда хӀунда хила мегаш дац хьаькам. Хьаькам йо цунах. Хьаькам, зуда хьаькам йолуш долу нахха, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, декъалалла гур ма яц царна, ирсе хир ма бац уьш. Пайхамар хьадисехь. Ирсе хир ма бац зуда шайн гӀуллакхана тӀехӀоттийна болу нах. Цунах хьаькам йина болу нах. Уьш ца хилийта. И ирсе ца хилийтар дац царна уьш дерриге. Иштта адаман шайн дин ца довзарна, шайн Ӏакъидат ца йовзарна, шайн дин агӀо ца йовзарна, адам цаьрга кегадало, церан чекх а долу цу агӀор дерг. Иштта чекх а доккхуша, Ӏеха а беша, цара и зуда чуьра ара боху, церан Ӏалашо цу дерригенах уггар коьрта Ӏалашо. Кхидолу бохамаш цунах хуьлуш дерш, уьш чоьте дац хӀокхунна дилча. Цунах хуьлуш долу нахана питани, наха летош долу къинош ва цо юха чу сом деъча чохь барт бохари, иштта там дӀадагарде. Уьш цхьа чоьте дац. Уьш коьрта кхераме даккхий белхаш ду, амма хӀокху цхьана бохаме вай дилча, уьш цхьаллиг, цхьа дерриге цхьана тоьхча, уьш ша дерриге ца кхочу хӀокху цхьана балхе. ХӀун болх бу иза? Доьзал кхиорчера и схьаяккхар, кхин цо ба боккха бохам ба бац. И доьзал кхио и зуда яций, кхин цо бан боккха бохам бан бац. Кхин цуьнгара Дала доккха зе, цул а доккха зе дан дац. И нийса доьзал кхио и яцахь. Цо кхиош ю и йоӀ, цо кхиош ву и кӀант. И доьналлица, и динаца, и хьарам-хьанал къастадарра, и цӀийза, и массо а агӀора. И динехь дерг цуьнан воккха хилчхьана, жима хилчхьана, къанвелчхьана доцуша, и шен жима чохь дуьйна. Вай иштта дӀадахча ма, тӀаккха ма, и цу зудчунна, цуьнан и кхио цуьнан шен цӀа хаа ца деза иза тӀаккха? Цига йиш ма яц и. И муха кхио веза хаьа, цигаш хуьлу динаций, Ӏилманций, уьш цигаш йиш яц, и доьзал кхаба йиш ма ю иза. Цундела мел говза хьовзийна иза керстаго, мел чӀогӀа бина болх. И кхиочохь и йисача пайда-м бу, делахь пайда кхочуш ца хуьлу, цуьнан шена и хууш ца хилча цо хӀун Ӏамор ду? Шен цхьаьнца девзарг, хуург Ӏамо гӀертар ду иза, мелхо нагахь оцу ша Ӏамочуьнгахь бохам ма бийр бу цо. Иштта хила дезарг вуьшта ду иза бохуш, харц кхетамца, харц ойланца, масала, ша нийса ду моьттуш, харц деш дийр ду цо. Цундела цуьнга лехьа вай девлча, тӀаккха цу зудчун шена цкъа довза дезаш хуьлу иза. Цундела и нийса доьзалхо кхио хууш, шен чохь йолу зуда юй, иза ядерный бомбалла йоккха бомба ю керстага. Имам Ахьмада, Бухария буй, сан лерре кхачийна, кхин ца оьшу вайна и нах. И цу тайпа берш кхин ца кхуьуьйту вай, хилларш, дӀабахар тӀехь болуш берш, баьӀшерш дӀадевлла вай, хӀинца гӀуллакх хуьлуш дац. Амма ахь вай кхин имам Ахьмада тӀе кхиа хьуна. Уьш хьабаха цара юханехьа дуьне хьовза ма до. Имам Ахьмад, ахь ойла йиний, имам Ахьмад дахаре, цуьнан дахарехьа леладолу белхашка, цо и хьийзаш долу дуьне гӀарчӀ аьлла, цо сацадар ойла йиний ахь цуьнан? ХӀинца цо иштта дина иза аьлла ойла йиний ахь цуьнан? Аса ца йина. Имам Ахьмади багара нийса цхьа дош даьллерий? И питана хӀинца 1200 шо даьллий, масала, цхьа кхин сов ду-кх иза. 1300 шо герга хан яьллий, и питана тахана дӀадаьлла дацара. Оьшуш дерг нийса цхьа дош бен дацара, Къуръан кхоьллина ду, чекхдели. Кхин хьоьгара оьшуш цхьа хӀума дац. Хьо хӀинца тхан эла ву, дӀахӀоттош ву, паччахь ву, амир ву, юххе охьахаош ву, цхьана ву. Хьайн ма тов хьан дийша дийца, хьайн ма тов хьайна луъург Ӏилма, ша дерриге хьуна болуш, ша болу аьттонаш бийр бу вай, маьждигца, мутаӀеллимашца, ша берриге дуьненаш аьттонаш дӀабоьлхуш бу хьуна, цхьа дош багара даьллачхьана. ПаргӀатонаш, ахчанца, массо а агӀор, паччахьан уллера стаг, ша дерриге долуш ша ду хьуна. Амма цунах долу питана, валлахӀи, тахана дуьнен чуьра дӀадаьлла хир долуш ма дац. Тахана уммат къийсамехь, уммат леташ хир ма дара цу хаттарехь. А тахана и хаттар дала а делла дӀадаьлла ду. Иштта дуьйцучу жайнашкахь иштта хилла и аьлла бен и питана дан дац дуьнен чу. Цу замангахь болчу нахана хир долуш долу питана вай дийца а ца дуьйцу, тахана дехаш долу вайна и питана дӀадаьлла хир дацара, цуьнан багара нийса и цхьа дош даьллехьара. Ца хилла тӀаккха цо хьийзаш долу дуьне сацийна. Ахь ойла е цуьнан, цуьнан даше хьоьжуш, цуьнан багара арадолуш долу цхьана даше хьоьжуш дин эзарнашкахь адам. И иштта хила а ма хилла, иштта цхьаммо цу дийцарехь. Иштта мохь тухий. ТӀетевжина Ӏаш бу. ТӀетевжина Ӏаш бу. Иштта цуьнан цхьана дийцарехь цо ша дукха кӀадвелла ас дерригена хоьттина. Хьийзийна, массо а агӀор. Холчу хӀоьттина, иштта цхьа гиннара ойла коьрте кхоссаеллера шена. ДӀа кочара баьхча дара те, кхечара ма аьлла. Кхуьнан берриге нийсархош, кхуьнан Ӏилманчаш, кхо лоруш болчара, массара вуьш верг, вуьш дийна висинчо аьлла. ХӀара цхьаъ бен висина ма вац. Дин пачхьалкхе хӀара цхьаъ бен висина ма вац. Аьлла, шу дара теша аьлла, кхин ойла дагеанчу хенахь, хӀара буржалш а тоьхна, нахана юкъа йолу, эзарнашкахь лаьтташ долу нахана юкъа йолу схьаваллочун, догӀу геннара нахана юкъахь цхьаммо мохь туху. ХӀай имам, тхо дерриге хьан даше хьоьжуш ду хьуна, юха ма валалахь хьайн чу дера олий. ХӀинца эчиг хилира шен дог. ХӀинца дӀа чӀагӀделира шен дог. Ца велира шен чу дера. Да. ХӀара дерриге адам ма къолмаш а эцна Ӏаш ву. Набахти чохь и волчу хенахь берте а хӀиттина. Цо дош аларе хьоьжуш. Цо дош дӀааьлчхьана, кхидӀа кхин хӀума оьшуш дац. ХӀинца хьайн лахьа со хьийзина дан ца хилла, хьайн луъург баккха, кхин хьоьгара оьшуш хӀума дац и дош алар бен. И цхьа дош алар бен. А цуьнан еш йолу гатто, цуьнан тӀехь беш болу болх, ницкъ мел боккха бу. Мичара? Хьаьнгара ницкъ? И уггаре атта болу ницкъ бара. Юккъерила атта берг бара. Пачхьера берг. Я ши цхьаъ хилар. Цхьаъ хилар хӀун ден дара? Иза Ӏилма агӀо сацадар. Иза хӀун ден дара? Цуьнан шен уллера наха а цхьаьна. Шен уллера наха а цу питанан чу эгна. Чу эгар совнах биснарш цхьаьна. Я цхьана агӀор вуьшта хӀокхунна дагабовлуш, тӀеоьхуш, хьехар деш берш цхьаьна. Кхунна сагатдеш берш цхьаьна. ХӀай имам, бераш, хьан воккхал, къанал, Ӏилма, хьадис, шет, шадерриге. Ала, цхьа дош бен ду иза. ХӀун дийр ду, хьан нийсархоша ца аьлла иза? Уггаре баланехь хала дерг и ду. Уггаре баланехь хьо цхьа Ӏовдала хеташ, ахь лелош болу некъ цхьа хьекъал доцуш, хьикмате доцуш, дӀавала иштта лело ма ца деза, чекхвала хаа ма деза. О, нах Ӏехош и, Делан динах нах тилош и, иштта хаа дезаш ду и чекхвала. Иштта аьлча, имам Ахьмад олу: «إن كان هذا عقلك فقد استرحت». Шега аьлча, нагахь хӀара далахь и хьан хьекъал, хьо паргӀат вехар хьуна са ма гатде ахьа. ХӀара бен кхин хьекъал дац хьан? Ва имам, хьо къанвелла йиттина, ва кхин хӀун дан деза хьуна тӀехь? Хьан нийсархоша аьлла, вуьш верг вийна. Хьо шадерриге чекхдаьлла, тӀехдаьлла, хьуна тӀехула чекхдаьлла. Амма и дош хьан нийсархой, царна а ма карийна, цхьа бехкаш ду, хьуна ца карайо иза. Тахана а хуьлуш дерриг ду-кх иза. Ва хьо царна доьшуш болчарна, лочарна, вукхарна ца хаьа хьуна хууш дерг. Ахьа дийца деза иза масала. Уггар я хьуна ницкъ беш дерг. Хьо цхьа ахь лелош дерг Ӏовдала хеташ, ахь лелош дерг хӀуманах ца кхеташ, лела ца хууш, питанах кӀелхьарвала ца хууш, мостагӀчун кхерамах ларвала ца лууш, я цӀерачаьрца бала боцуш, я хьайн дегӀан бен са ца гатдеш. Ахь цу кепара лелош хеташ, ахь лелош дерг цхьа Ӏовдалал агӀора хеташ. Иштта имам Ахьмадана доккха хьехарш. И уггаре хала дерг ду. Ахь лелош дерг цхьа, дӀавала, хӀун дуьйцу, уьш вайн дайна хьуна, баккхийчара а хьехарш. Уьш вайн тӀехдевлла гина хӀумаш ду, иштта дан дезаш ца хилла иза, нийса ца ду хьуна иза. Цхьа хан яьлча кхетар ву хьо. ХӀара иштта цхьа чекхвала ма веза хӀокхахь, иштта таьӀаш ву хьан, дегӀ таьӀаш хила ма веза цигахь. Мушта ахь лелош дерг сонталлий лоруш. И хьехарш. Цу хьехаршо ницкъ беш, имам Ахьмадана, ва хьан нийсархоша ца аьлла иза. И царна йолу бехказло, и динехь, оцу Ӏилмангахь, Ӏамош долчу, Ӏамийна долчу Ӏилмангахь, и царна карийна йолу бехказло ца карайо хьуна. Царна ма карийна бехказло шайна ала йиш йолуш. Иза вуьшта аьлча бусалба динехь яцара и бехказло? Яра дера, дукха чӀогӀа яра-кх. Амма имам Ахьмад цига хьоьжуш вац. Имам Ахьмадо хьоьжуш дерг цуьнан Ӏалашо цхьана кхечу хӀуманца ю. ТӀаккха хӀокхо лелочух кхечу стаг вац. Ва хьан доьзал, кегий доьзал ма бу хьан, хьо и цара вехь хьан буьту ахь уьш? Я хьо вийна волуш, дийна волуш ма бу хьо велла. Хьо цӀана бахтехь, цӀа, Ӏазап бухахь, хьо хӀуманна пайде ма вац, хьо массо хӀуманах ма ваьккхина хьо. Хьайн дарсах а, Ӏилма, хьадисах а, хьан гулдина дерриге хьадисах ма ваьккхина хьо. Хьуна тӀе стаг ваийтича, ур аттал хьоьга дарс дайтар дуьйцур дац. Хьуна тӀе стаг ваийтина, хьоьгара пайда оьцуш ма бац. Амма и дешнаш. ДӀадерзо ца мегар дерриге, питана дерриге гӀурт гӀаттийна лелаш ма ву хьо. Чекхдаккха ца мегар ахь? Виъ халиф. Чекхдаккха ца мегар хьара аьлча. Цуьнга олу цо: «إن كان هذا عقلك فقد استرحت». ХӀара бен нагахь хьан хьекъал дацахь, хьо паргӀат вехар ву. Хьо хьоьга дийцур дац. Хьо соьга кхета волу вац. Хьайн са даъ ахь. Хьо санначо, хьайн жа ког хетта, мерза дуур ду хьуна дуьне. ПаргӀат вехар ву хьо санна верг. Амма имам Ахьмад санна волчо, цо кӀад, нах кӀад бо цо. Цо шен юххехь берш кӀад бо, цо шен цӀерниш кӀад бо, шен гергарниш, шен доьзал верриге цо кӀад бо. КӀад муха бо? Цхьацца ампарш агӀора кӀад бо цо, цхьацца хӀара де, важа де агӀора кӀад бо цо, цхьацца хӀуманаш, диканаш тӀеийзар агӀора кӀад бо цо, хӀара хьарам ду, важа хӀара ир ду, хӀара ма леладе, важа де кӀад бо цо, массо агӀор кула йо цу стага. И бале во массарна. Иза цундела кхин эша ца оьшу. Амма имам Ахьмад гӀуллакх цунах. Цо кӀад во хьа. Цундела и имам Ахьмад винарг и жима чохь дуьйна, и до жима бер долуш, и Ӏилма Ӏамо дӀавохуьйтучу хенахь. Цу имам Ахьмадах, цу имам Бухарех и имам винарг, и нана яра, и зуда яра. Цундела керст умматана кхин имамаш ца оьшу. Кхин имамаша ца кхиабайта чӀагӀо йина цара. Кхин имамаша божарша уьш хьала ваккхий вар бац, зударшка ца кхиабайта вай тӀе а лоцур ду аьлла, арабевлла уьш. Цундела цара и массо а агӀора болх божаршца болх бала бац церан. Хьайн луъург леладе, хьан лаахь дин леладе, хьайн ма товхьа хьуна. ХӀан-хӀа, хала вацара. Цхьа зуда тӀе а хецна, чекхдоккхур дара веза дерг, шу цхьа эзар валахьа. Зударий бу цундела коьрта берш. Царна тӀехь беш бу боху массо а агӀор. Ӏилма цаьрга ца Ӏамадайта, уьш динца церан марзо ца хилийта, уьш доьзалхо, кхио, пайде уьш ца хилийта, массо а агӀора, я ур-атталла шен дин долчу марехь, залонехь и чекх ца ялийта, о, хьо ахь стен ловзош ву стаг? Хьо лай хилла, цо аьлла-аьлларг деш хьо дахьаш чуьра, эза цхьа цӀа йола. Керстано чубуьлуш болу кхетам буй, собаре хила, ла, хьал нисдан хьажа, хьо зуда ма ю. Важа, до, зуда ю, зуда Ӏа еза бохуш кхетамехь ца бахьа иза. Мел хьо зуда ма ю, хьо доккха хӀума ду, хьоьгара дан дала дезаш ду иза. Хьоьга доьзалехь Ӏампар шуьйра стаг чохь со жуан, чохь сацо а. Муха ца сацало, и ву къамел ду. Ва хьайн цхьа лелаш ву иза, нисве ахь, муха ца нисвало? Валлахи, дало. И дерриге а дало зудчуьнга. И дан кхетам, хьекъал цуьнгахь дитчхьана, и цуьнгахь ца дита болх бо керстано.